Join me, please. Join me. Larada, kɔn biɛn kɛ biɛn. Welcome, welcome, please give me some a little bit. Malɛ, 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 please, please, come on. Welcome, welcome, sister, welcome. Malɛ, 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 biak, malɛ, your boss. Please enjoy me a little bit. My beautiful people. Yeah. Welcome, welcome, Liebeni, please enjoy me, my people. Malɛ, malɛ, bia kä mal kɛ ciöt Jesus, te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth, ci lɔcdan diaal kulɛ bi tɛth ni nyaman ni nyumun. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ Kuoth gɔaa ni cɛŋ video nɔ, please, mi ɛ ji̱ ram mi nyimaar mi nhɔkä, share, please. Kä ma tɔɔdɛ bä lat i̱ yɔ. Kɔ tëëkɛ mi go̱o̱rä bä lat. Ti kɔn kɛ jɛ luɔ̱ny mi di̱i̱t, kɛ jɛn ta̱a̱n ci jiɛɛk kɛ dee wecdan kä Gambɛla, kɔn gaat Gambɛl. But ci kɔn, Kuoth ci kɔn bi bɛl, bi Kuoth bɛ kɔn pɛlɛ kiɛ bɛ kɔn guic. Kɔ kɛ ti diaal ca lat kɛ jɛn this year, ti kɔn kɛ, ci kɔn thil banä ti cop bäkɛl kiɛ dhieec ti ca näk kɛ jɛn this year. Ɛ kɛn ci man ran tɔ̱ dee thol ji̱ nɛy tɔ̱. Kɔ kɛn jɛn tëkdiɛn i̱ kɛ riɛl kɛn ciaŋ. Ɛlɔ kɛn dɔ̱ŋ dunan dual. Kuacä ma dee dual kɛ na Ethiopia ɛ ro̱o̱l an kɔn diaal. Ɛn raan ca lap dee dap thi̱n. Mëë dan rɔ bɛ ji̱th. Especially bä lat sɛ right now, bä ruac kɛ nyi ti ja̱a̱n ti la ruac kɛ thok ja̱a̱n. You are very stupid people. Mi ji̱n kɛ ja̱a̱n mi ŋäc thok ja̱a̱n dɔ̱ŋ nuɔ̱ri gɔaa liŋ ni gɔaa. You are a very stupid, wicked lady. Mi cikɛ nɛy ci yɛn dee lie. Ɣöö ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ti nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ti nɛy kɛ nuɔ̱ri ti rɔ̱ di loc la ja̱a̱ŋ jɛn kun ɛ dhɔl rɔ kɛ jɛn. A bi yɛn a gua̱a̱th pɛl i̱ rol bär. Ŋäc yɛn ɛ Ethiopia ŋäc yɛn gua̱a̱th yɛ bi nɛy thi̱n ŋäc jɛ mëëdan. South Sudan tëëkɛ 50, tëëkɛ 64 tribe. South Sudan tëëkɛ 64 tribe. Tëëkɛ nɛy, tëëkɛ 64 tribe kɛ South Sudan. Ethiopia ŋäc yɛn ɛ tëëkɛ nɛy di? Tëëkɛ 800 tribe in this country kɛ Ethiopia. Kɛ 1935 a wäni kɛ 1937, 2 years ti nyieny na kɛ Ethiopia mëëdan kɛ ko̱r British. Ŋäc yɛ luɔt yɛn. Bi yɛn ben pɛl yɛ gua̱a̱th tëëkɛ Nuɛr ti ci na cuil. A ci yɛn puɔc mi̱eth thɔlɔt ti thil mi ŋäc kɛnɛ. Mëëdan kɛ 1990 ti yɛn kä Yiteŋ kɛ ŋa̱ni tɛlɛ yɛ gaŋ. Jiök ti cual i̱ Dinka. Jiök ti tëë jual. Ti la na cam. Ɛn tëëkɛ nyɛ da̱rɔw ti cä guic kɛ pɛth bɔk ti kuoth ɛlɔ̱ŋ, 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 ti kuoth ɛlɔ̱ŋ, ti kuoth nɛ ci kɛn puɔc. Lɛ yɛn a ŋu yɛn ɛ dɔl dual lar lɛ yɛn ɛ cɛŋ ni kɔr UN. Ɛ jɛn bäkɛ yɛ kɛ UN ɛ kɛɛliw. Bi kɔn lɛ yɛn ɛ cɛŋ ni kɔr UN. Kɔc jiök. Mi̱th kɛ jiök. You are very stupid people. I'm very sad today for another lady, one lady I see today. I'm not happy the way you talking for about. You don't know about the Ethiopia history or what the Ethiopia she can do. We are Nuer, we do not made for no reason. We are made for reason. Ŋäc yɛn ɛ lɛ nɛ gak mi ŋäc ni luɔt. Kɔc cia wi̱i̱ kɔc ci kɔc dɔc a kɛk a ba ci kɔc a kɛk den ci kɔn dee de piɛth. Yal a ba den bi kɔc peny a muk a piɛth. That people, how many people? Ɛ kam cikɛ riath cikɛ thol a ben didi. Ɛ bi kɔc a lel nɛr a cikɛ kɔc thil a bi lɔt nɔ. Junub dun muk ca ben ci ben wek. Who need that? I'm sad for that lady. One lady she talk about it today. I hear about that for Dinka. I'm not happy for that at all. Because that we are Dinka with Nuer, it better us. We are close with this guy, but you are very stupid people. Wek rot dun a thaw ti den ci wek ŋic bakɛ lɔ thin ci ri jiök dɛdä. Ci wek a yat UN thok mi thɛɛr. Wek a rit UN thok long time ago. We don't know the refugees. Ba kac ku kac nɛnɛ i̱ tëëkɛ Nuäär ti ci Ethiopia naŋ. Ethiopia in our country. 1935 to 1937, 2 years. When people fighting, we are there, we are grain, grain, grain there. Why you are not fighting? Why you are not made for Equatoria? The Equatoria Uganda, Acholi Uganda. Dinka Uganda. Akwari Uganda. Why you are not made? Kä den piɔ̱ɔ̱dun di̱t, ci piɔ̱ɔ̱dun di̱t wee cakɛ nyuɔ̱ɔ̱r, Nuäär cakɛ nyiir ɛ ben. Mi̱th kɛ cɔ. I don't care, fuck shit. Puɔ kɔc cäm, kɔc kɛ cäm. That why Sudan, we are live for you guys. We do not care about you guys. But don't come for our country, Ethiopia. That is our land. You are see me one day, even flag for South Sudan, I will take one day. I can. Because that pan is shaitan. All kill people that she live there. I know my land, she born me there. In Ethiopia. We are have five bus, six bus every year she kill us. And then we are support. Anyuak, Anyuak. Eke wek a guac Anyuak. She fuck you guy. Stupid people. Ma bä la right now. La di jɛ. Lɔcdan te ji̱ jap kɛ lɔŋ kɔ. Ti kɔn kɛ mɛ kɛ lɛ mɛ ji̱ tuɔɔk kɔn. Kɛ ji̱ duaran kɛ Gambel. We are all women. Nobody, you know, let that lady, let the kid all die. If you are Anyuak, is our people. A di Nuer our people. Especially we are Gambela people, we are married together. We have a lot of kids. That we are uncle, that is what? Te naŋ te kɛ ti ci rɔ̱diɛn jek ti kol pɛl kɛn duŋ South Sudan diɛn bi kɛn mukan rɔ̱diɛn kɛn nyan dial bi mukan rɔ̱diɛn. Ɛ ci Nuɛri na ci ɛ ba kä wä jek kä Ethiopia ŋäc yɛn ɛ Ethiopia guay ɛ nyiec nɛ thin mɛ dan mɛ wun ɛ thin mɛ cop nɛ mɛ dan. Ɛ te nyam i̱ thɔlɔn mi thupin mi ci wä lat ɛ guam ɔ. Ɛ Ethiopia ɛ wä Nuɛri thin kɛ 1980. Kɛ 80, 1980 thiek kɛ gua̱a̱ ŋäc jɛ luɔt ɛ jɛn. You man ni jok. You know the way where we are go before. Raan a cam kɛ kui̱n paan a bi rɔ näk kɛ kuaŋ kɛ muɔk dɔ ku cam kɛ kui̱n a di̱i̱t ku cam ku bi a pel a bi pel dɛrɛ. Bi kɔc bi la̱a̱t Facebook. Motherfucker people. That is our people. We are fight our land, we are do everything we are doing. I don't care. If somebody, you come to Facebook, you come to talk very well, and then you know, because all we are human being. All we are human being. We know the way we are do. But you, what about everybody, you can come to talk. Nuɛr ci kɔc tiam. If the Nuɛr ci don't have in all life in this world, how you are go for? Dee yɛn wuni. Ɛ ben dee John Garang ci know before. Dee Doctor John Garang ci know before dee yal what kind the kid ci die before. When the people fight in 1991. Ci te wala Nuer. That wala Nuer a lot, ci die a lot. John Garang. That is the only one person is the good guy in all Dinka. All that people is damaged. The way you talk before, what you talk about? Ci te in 1991. Raan kɔ ci thok ɔ ben. Raan ci thok ɔ ben. Ɛ mi̱th kɛ Nuɛr lɔŋ Junub Sudan. Dinka ji̱ kam grip grip. Wek, we are kɛ dee cam kɛ bay. Let you are read our, the all blood for people. Don't take the customer here in Ethiopia. I don't need shit. We know the way we are talk there. Even you are don't know Anyuak too. Anyuak all clothes for us. 100% Anyuak ki married Nuer. And then we are Nuer, Nuer ki married Anyuak. 100%. We have a kid for them. And then the kor Italia, the Italia, me nyi na kɛ Italia, 1935 to 1937. 2 years people fighting. You are no visitor. Our grand, grand, grandfather over there. Our grand, grand, grandfather over there when we are fighting. And Ethiopia, she have 800, she have 800 tribe. 800 tribe. It's now 64 like South Sudan. You are very small. But it's not only Anyuak people only small like that. Ci the same people, all for 80 people. 80 people tribe. That Anyuak, ci the same people, it's small people like that. It's our people. We are love them to live with us, but if we go connect every day, we don't need a fuck, we need them. We don't need that. Ɛ bi kɔc ɛ jɛ, nɛrɛ ɛ jɛ kɔc. Kä dɛn car muth in di ti pɛnyɛ muk. Ɛ luɛl ŋic ɛ poŋ Nuɛri, wärɛ ka guac Nuɛr muc. Motherfucker kun. You need to talk, ɛ bɛ raan, you can talking, you know what you talk about. You know what you talk about. We have Acholi. We have Akwa. We have Didinga. All that tribe, three tribe in South Sudan, in Uganda. Another one between Kenya, in Kenya. That is before in Nyameri. Before in Nyameri, that she buy, she do everything like that. We are come before Nyameri to Ethiopia. Before Nyameri is no right in Sudan, in South Sudan, in Sudan. But raan bi a ben bi rɔ bi loy, bi cam kɛ kui̱n ɛ kuɛ yieen i̱ pel thin. Ɛ lɛ lɛ lɛ, ɛ Nuɛr a ji̱ kɔc tiam. Kan ji̱ kɔc thok piny nɔm bi kɔc lɔt nɔ. If we are finished all in the world, like now we are done. What you are go before? Go for. Nɛy ti jiäk ti thol lɔ ti ji̱ nyiri. Kɔc rɔ a til bä dee yɛn tiɛl tɔ̱ kɛ kɛ bä kɔc bi til bäth. Wa likin. Mith kɛ jiök. I will know you guys one by one. You are the same like Anyuak. Because Anyuak dee cam kɛ yïn man, ku pel kɛ yïn man, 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 ku cam kɛ yïn, ku yïn mi näk man kä dɔl tok. That why we like Dinka. Ci eat with you now, ci go to a kɔr di thok di. She can kill you right now and then she eat to you. Why? Why you are need? You are nobody to Ethiopia. Even somebody, you don't know how many people in Ethiopia. How many people in tribe in Ethiopia? 80 people. South Sudan no people, 64 tribe. That is all is small people. That she the same people, she kill Nuer, she kill Ethiopia, she kill Nuer. Even all the people do the business, no way. That why people bra bä ŋa̱a̱ lel nɛ ra pay jɛl wan a pay kɛ lɔ wan. Yɛ ŋu ci wek jam? Why you are not talking for that people in Uganda and Kenya? Because Kakwa in from South Sudan in Uganda. Acholi from South Sudan in Uganda. Kuku a cɔl Kuku from South Sudan in Uganda. And then right now he's working in South Sudan. Uganda, she born in Uganda, he's from Uganda, then she work South Sudan. But kiden Nuer, kidun Nuer, that is for problem for you guys, for Nuer. Kitin ba, and Nuer der, Nuer der, motherfucker people. Penya muk. Mit ke jo. Waligi. I know you guys very well. I know you guys. The lady she talk today, I don't need a fuck here. The talk you talk today, I will see you is very stupid because mukdun, you are no mind. The mind for bugger. That then, that is the Dinka, the Equatoria, you say, the muk for Dinka, for bugger. Equatoria, you say like that. Ras bita Dinka, all the bugger. She say like that. Ɛ yɛn kä dee ni 91, ɛ yɛn ci kɔc tiam ɛ yɛn every day. 91, 90 ŋɔp, 91, why? Every year, why you are cry for Nuer? Why? Because you are like that. Damn. I'm talking today about the lady I see today in Facebook. I'm very mad for that. Even you are saying now, because we are live in the US. Pan pieth. Good country, the people ci have a peace. Raan a bin bi a jam kɛ kui̱ni ku jam ku pel dɛdɛ, pel dɛdɛ. If in Africa you are another lady, baby, you cannot wed another lady. Nuer ci kill, Nuer ci finish da Anyuak. Nuer ci come South Sudan yesterday. We come 1930, come. Okay, that fighting 1935 to 1937. She got us over there when we are fighting the British. Our grain, she killed there. If it's not our country, if it's not our land, if we are come yesterday, if we are come 19, 18 years yesterday, we cannot fight in this fighting. We have a power in South Sudan, in Ethiopia. Wake. Kɔr bakɛ rɔ nyaa. I don't need to hear that. That is bullshit because you are don't think you don't have a mind. Raan. Some people, if you do not educate, that you talk by like that. Even I know the Dinka actually, kɔc ci piec actually, the people ci piec, kɔc ci piec actually. She cannot talk like that because she know the way the people live. Ɛ kɛ kä kɛn wa likin stupid people. Na may ni aja, wi mun ma bara, i aja muk buto mun ma fi bes. Beji ba kulu akil buto bruak, kalala, Nuer. Itu kuma muli Junub. Junub Sudan, if you know Nuer, is no lie. Wek. Ɛn mɔ raan cɛn bi gɔɔd ɛ bac. The one I'm not talk something, only Garang Mabior. Doctor Garang Mabior, that is. That why, that is, you are stupid people. That why she kill, they kill Garang Mabior before because of you guys. You are no people. Bakɛ Kiir bi support, Kiir, Kiir. Yeah, that is the one she kill our Garang before. How you are love them? What she do for you guys now? If you are talking, talk to South Sudan. Don't come our land. That is our land. That is our land. I don't need a fuck. Even one day you are see me, even the flag with South Sudan I put, because I don't know that country. She did not born me there. Jamani. Everybody bro wujot, bro wujot, any raan, she can get out. Nuer no good, Nuer no good. What is that? What is that? Okay, malɛ, malɛ, ci lɔc tɛth lɔŋ, palɛ kɛ, ɛ la an mɛ bä kɛ la walɛ, ɛ la mɛn ci tuɔk dee wecdan kä Ethiopia kä Gambela. We don't love that because our child, she got a problem there, even Anyuak child or Nuer child. Nobody support. All the kid die, like damage country, South Sudan. The bullshit country. We do not do that. We are told that Anyuak every day, let we are calm down. Let we are calm down. Our country is very good. Everything is good there. But if all the kids you die, the kids you die to Anyuak, the kids you die to Nuer, the kids you die where we do not, in Wajanga, in Wuruma, in Gurage, she do not come back. The way I talk, kidɛn, man pay ruac tɛ, bä ruac tɛ kɛ thokdan, ɛn cä gak tëëkɛ nyɛ ja̱ŋ mi ti guɔ̱m mi la na kuth ni ciaŋ jɛ puɔ̱ny mi jɛ cop ɛlɔ̱ŋ kɛ thok ja̱a̱n kɛ liɛŋ ɛn in gua̱. Inɛ nɛ nɛy ti pac pac, nɛy ti jäl piny pac kɛ nu pan ŋäcɛ kɛ ti 1988, ɛ jɛn kɛ pac ɣɔ̱k Ethiopia, ɛ jɛn kual lat ɣɔ̱, kɛ ko̱r ɛ nyieny kɛ na kɛ British, mëë nyieny kɛ na kɛ Italia, ka ɛ jɛ. Kɛ ko̱r Italia, 1935, kɛnɛ 1937. Ko̱r Italia. Ɛ jɛn ɛ jɛ kɛ kɔn ti gua̱ndɔɔŋ kɔn ti kɛn dhɔŋ mi, cikɛ wä ko̱r. Mi pay kɔn ben pan, dee kɔn ŋa̱c ko̱r mɔ, dee kɔn thi̱n. Ɛ jɛn ca kulɛ päl Nuɔ̱ɔ̱r mɔ mɛ right now. Ko̱mɛ mëëdan kɛ ko̱r Italia, cäŋɛ kɛn ɛ dee cual i̱ Somalia ni tɛn, te kula thiek ɛ buny. Cukɛ wä ɣɔr Italia. Cu kulɛ cuɔ̱ŋ ni. Mɛn yɛn a guic ri̱ŋ la cam kɛ ri̱ŋ dɛɛr la cam kɛ buny. Ri̱ŋ la cam kɛ mɛth kɛ dɛm ba cam tit cam jɔk ŋu. Mi ji̱ ram mi ŋäc tor Ethiopia. Cam jɔk ŋu ri̱ŋ dɛɛr da̱ŋ. Cam jɔk kɛ mɛ nyieny na kɛ Italia kɛ ca go̱r odi ba mac lɛ tuny ba na lɛ guic ni di nyieny na. Ca cu can pal ban jɛ cam ri̱ŋ tit. A jɛn ku yɛn la guic lɛ buny cam kɛ ri̱ŋ mi dɛɛr tit. Ko ca go̱r ba mac tuny yɔ gua̱a̱th ti na dɔɔr thi̱n ba gua̱a̱th ca mac tuɔl ɔ thi̱n ba guic. Italia ni. That's why she did not call try. Kan wecdan kan call try. A jɛn ku la motherland in Ethiopia. It's the motherland right now. A motherland because ti nɛy thi̱n kɔn wɛri. A mother of Africa. All is the mother of Africa. Ko kanɛ colonize. Wi̱i̱ diaal dee ja kɛpɛ British kanɛ jek. Ti nɛy kɛ te thi̱n ko ti gua̱n kɔ ti kɛn thi̱n. Ti gren kɔ ti kɛ thi̱n. Thilɛ buɔ̱ny mi dee mi lat kä Ethiopia bi dee kac kac ram mɛ ci ram thilɛ. Ba nɛy di cikɛ puɔ̱ny na thiop, mi cikɛ puɔ̱ny na thiop bɛ ja kap ko̱r cɛ dee ci na nyieny. Nɛy di kɛn näk ni ciaŋ ci na dee ti na nyieny. I̱ tëëkɛ mɛn ja̱a̱n ti ci nyieth kɛn muɔ̱ny ni kɛ dhopɔt i̱ kɛn puɔ̱ny. Muɔ̱ny kɛn bɛr dhopɔt. Mɛ la bɛr ya joc ni ciaŋ. Duŋ cikɛ nuɔ̱ɔ̱r lɔw ni. Ko mɔrɔ leni kɛn a bɛr kɛn a kɛl. Mɛ la yɛn kɛn ya joc ni ciaŋ naŋ kɛn gaatkun ni ciaŋ mi ci ɣöör. Ti mɔrɔ ti bo̱r cɛɛr a guɔmɛ. Ciɛ kɛn yɛn bi dhuaar. Ɛ jɛn ci kulɛ ben kɛ yɛn kä lo̱k cok mɔ. Ɛ jɛn ci kulɛ ri̱i̱ŋ kɛ yɛn kä to̱ri̱dɔ. Ci yɛn wi̱i̱ kɔtɔ diaal kɛ diaal yɛn kɛ mac. Kɛ dualun. Tɛm. Nɛy ti thɔlɔ diaal dee kɛn a yɛr rɔ kä pɛth bɔk i̱ kɛn puɔ̱c. Tëëkɛ mi rɔɔdɛ jiäk kɛ guɔm ni la kuänh yɛn i̱ ciaŋ kɛ nuäri kuänh ni nuäri kɛ kɛn luɔm nuäri tëë a luɔm ni wal nuäri tëë gaat bä kɛ nuäri. Nyama gaat kɔn bi riɛk ni jiäk ba lat ji̱. Pɛl nyiɛŋ kuan ni ku rɔ la math kuan. Tɛm. Kɔn ci nɛ gak mi thɔlɔt dɔ̱ny ni ɔ ji̱n mi thɔlɔt wi̱cdu wi̱c kuan wi̱c bɛɛl. Wi̱c ler kɛ mi thɔlɔt wi̱c kuani. Wi̱c mi thɔlɔt muk mi thɔlɔt mi thilɛ mi carɛ but in future. Mi ji̱n cieŋ mi cieŋ ci dee ruac kɛ ruacdan cieŋ mi ci dap kɛ gaat. Cäŋ ɛn nyɛ muɔ̱n ɛmɛ, a nyuaŋni ti nɛy kɛ maar nɛy kɛ kɛ. Dap kɛ nɛy ji̱i̱diɛn. Ci nɛy dee nhɔk di gaat kiɛ li̱w kui̱ nɛy dee nhɔk di gaat ka li̱w. Go̱o̱r nɛy ni pi̱th. But yɛn ben riet yɛn ci thuɔth Thudan kua rot luäk. Ɛ tëë mi kuɔ kac i̱ nuɛt i̱ pay ben banɛ gua̱a̱ ŋäc ji̱ luɔtdɛ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ lɔcdɛ jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Daa jɛ lɔc mɛ cɛ gak ɛ ciek jɛ ci wä kä line mi ci kueth ɛ jiäk kueth ɛ nuɛri lɔ̱ŋ ɛ thok ja̱a̱n. I don't like that. Ko thilɛ mi leny kɛn ɛna. Kɔn ci nɛy mal a gak baaŋ, raan a gak ɛ rithin, but ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔ, nɛɛk a dee ci ro̱diɛn kɔ a fɔŋ mi jɛn nyieth kɛ yɛn. Nɛy ti thol ɔ raar ro̱diɛn kɔk. Mëë ciɛ yɛn a jäl kɔr UN. Ŋa̱ yɛn i̱ gɔaa. Kɔ mi ɛ thok yɔ thil thok kuac ŋa̱ kɛ kɛn diaal. Arab ŋa̱ jɛ ŋa̱ yɛ thok ja̱a̱n ŋa̱ yɛ. Ciɛ mɛ ŋäc kɛ ji̱n nyamɔ. Useless. Mɛni jiök. Shaitan motherfucker. Dee nɛ ɔ di nɛ ɔ kuɔth nɔ i̱ puɔ̱nynɛ di i̱ wä leny kɛ. Ɛ ba ɛ wi̱i̱ a ciɛɛr kɛ useless nɔ ɣa̱l diaal ti mi ni dee cieŋ ɣɔɔk. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni mëë yɛn ilun kɔr yi̱t tɛŋ mëëdan ti yɛn kä piny duk ti yɛn kä yi̱t tɛŋ ti yɛn wä nik. Luk yɛn kɔr UN kɔn ci nɛy ti kɔr UN pay nɛy jek kɔn nuɛri. Ci nɛy ti kɔr UN kɔn ci kɔn dal dual. Tɛm. Nɛy ti thɔlɔ ti ji̱ tiɛl ti cäŋ ji̱ raan lɛ gim di̱i̱t. Dinka even you give all your house. Tomorrow ci kam bi pɛl yin thar, bi pɛl thar derɛ. Mith kɛ jɔk. You are not good people. Yeah. That's why I'm very thank you, thank you for everyone. Ala koran in ci tuɔɔk kä Gambel thilɛ ram mi dee nhɔk. Nobody lie. Because our kid, all our kid for Ethiopia, our country, Gambela, she did not come back. The kid we are lost, he did not come back. We need to pray our country, Ethiopia, be good. Because that's why Dinka now she very happy. The stupid people, if they really Dinka, the people she have a mind really, she cannot talk like that. The people, kɔc fiec, he cannot talk like that. But the people very stupid, he don't know everything that he talk like that. Nobody know, nobody he can laugh that the people, like, die. No. The way he are die, even nini, even ita kumbara bida. Arbiyat, kamsa arbiyat, katulu be this year. Bi katulu nas katir, katir bi katulu. So nina ba amulu shunu? We are do what? Kɔc bi piöör riak because ɛ kɔc a näk every day. Kol thok ben, kol thok ben a nyuak. Ɛ kɔc in tɔw kä tɔw kä kek. Ɛ kɔc bi jiök a jiök a thili. Cala ba gɛr a tɔw kä kek. Wee thiak kä kek, wee ruac kä kek. Ɛ muɔ̱ny jaŋ ci kɔn ruac kä a nyuak. Tafadhali Nuer. Tafadhali Anyuak, Nuer ma Dinka kri garib. You are have a blood, but with Anyuak no. But i̱ jiran kɔ ji̱ thia̱k kɛ kek. Ci lap to luc, bi kɔc luc wa kɔw dhɛrɛ. Ɛ ci ka ben dhɛrɛ kɛ nyin. Kɔc a cam kɛ kuɔn. Ɛ ka cam kɛ man plan i̱ cin ka bagar. I̱ luel i̱ kɔc. No. Yin nyan di̱t a jam dhɛr i̱ pel, bi pel. I don't need a fuck, motherfucker. Ciɛ wär bi thok Nuäri ŋa̱c i̱ bi na wee kuth kä peth bä kuth na ji̱n ɛnɛ. Ami ɛ ji̱n ciɛ wär kä ciɛ Nuäri kɛl mi guam mi bia nyieny mi bi kap ko̱r. I̱ wee Nuäri thop, i̱ wee ja̱ŋ support. I̱ wee bɛr support. Bɛr bikɛ support di. Kɛ nɛɛkɔ, we are fighting tomorrow, we live together again. Our people. It's our people. No. I know you guys very well. Can Dinka, she can eat with you right now here together, but by then she can go to kill you. That even Anyuak. She eat for you, a bu pel man. She go to poop there and then she can go to kill you. But we don't have that. We are not, that's why we are done like that. When you have a people, you say that is like your sister or your brother. We don't know then that is loyal, that is below pin that. Shin, we don't know that. Motherfucker people. Let somebody in Dinka join me. We are go all week, week. I don't need a fuck. I don't care. Yeah. Nuer, she come yesterday. Nuer, she come yesterday. She come 1988, 89. We come Ethiopia. That is, ŋäc yɛn ma lat kɛn. I̱ Nuɛri pay kɛn ben pan, pan, pan. Bikɛ kɛ 1988, 89. Yɛn bikɛ kɛ Ethiopia. Guɔ̱m ni kɛ liw. Ɛ wä ni kɛ ko̱o̱bɛ. Ɛ ben ni kɛ ŋui̱ ɛ dhor, ɛ dhor Nuɛri. Ɛ dhor ber ci kɛn mac. Mi ci, mi bi nɛy pan. Ɛ 1935, ko̱r British. 1935 to 1937. Dee nɛy ti ni ŋuɔm ni, ku nɛy lɛ tɛɛr di ŋuɔm ni, nyieny nyieny di ŋuɔm ni. Ɛ ɣöö ti nɛy wi̱ny wän, kɔn ji̱ wec. Na ci nyiriɛn di̱t, ja̱a̱ŋ ci nyiriɛn di̱t kɛ Nuɔri lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Cikɛ Nuɔri lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu ci kɛn Kɔtɔrian te ti kä Uganda, ci kɛn kɛ lat ɛnɔ. Kɔtɔrian te ti kä Uganda, kɛ guäth da̱ŋdi. Te te ni ka cuɔli Uganda. Te te ni kɛ cuali Kakwa ni Uganda. Te te ni cuali Kuku ni Uganda. Te te ni cuali Dinki, Dinka ni Uganda. Alɔ kɛ nɛy ti kɛ ji̱ Uganda, kä kɛ ji̱ South Sudan. Ci mɛ ti kɔn ni. Lɛ kɛn wiɛt tɛn kɔn ni nɛ mɛth ni kɛn poc. Especially nɛy kɔ ti wä pi jɔl kɔ ti ŋuan ti Ethiopia ni thil ram ci kɔn wä South Sudan wä jiɛn. Gat Ethiopia mi a dap tëëkɛ bɛth ti ben Ethiopia wä lät kä South Sudan thilɛ. Ka Anyuak ni, a cuɔl Ethiopia kɛn Uganda kɛn ŋun kɛn diaal kɛ lät kä South Sudan nɔn. Kɔ ŋäc kɛn gua̱n nɛy kɛ tɔ̱nɔ. Mɛ yɛn ŋa wi̱i̱ pal in kɛ mɛn di̱t rini kɔn kɔn pal in lo̱k kɛn ruac. Dunia China nɛmɛ kuɛn ɛ puɔ̱ ŋa di̱t ɛ dunia China ŋäc kɛn thoŋ nikɛ ŋäc kɛn English nikɛ. Kä cam kɛn yio̱w duŋ ŋuan kɛ ɣöö ikɛ nɛɛkiɛn ɛ ci kɛn puɔ̱c. Useless people. Cua yɔr dee wecda kä Ethiopia da. That our land. Pek wecdun ma wec ya̱a̱ŋdun mi. Pek ɛ thi̱n. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɛ, ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Yɛn a bä ku ben kɛ yɛn a nyit kɔ yɛn ciɛ ma̱a̱ri Nuäär, Nuäär kä ŋuan. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ci pua̱nydan cop. Kɔn kɛ kɔn i̱ ti nhɔk, kɛ kɔn i̱ ti nhɔk ro̱o̱dan kä nhɔk kɔn kɛ bɛr, bɛr kɛ nɛ kɔn. Bɛr mi cual kɛ kɛ puc kɛ nɛ kɔn kɛ ti kɔn kɛ gaar kɛ can kuɛn kɛ ti kɔn kuɛn can ruan guɛl kɛ kɛ nɛ kɔn ti kɔn ɛn raan tëëkɛ kaar kɛ bar. Ban nyieth di̱i̱t ɛ ci kɛn thor biɛli diaal thuk every year, every single day, every year bi na biɛt, bi na biɛt. Ŋua̱a̱ŋ ni na. Mi kula riɛk kɔn ti kɔn nɔmɔ tɔt. Kɛ lɛt kɛn lat ɛn tɛn. Ɛ jɛn yɛn liŋ ɔ tɛ wä ben mɛni di̱i̱mɛ tɛ gua̱a̱k a dup wä kɛ thi̱n mɛn di̱i̱mɛ. Ni cia liŋ bi cop wɛɛri. Kä kɔn dee ni thɛl mi tëë kɔn. An tɛ kɛn kɔn ni liŋ bä tëë yut i̱ cop tɛ ti dee gaa luɔk kɛ thɛlɛ kɛ. Kɛ ɣöö gaatkiɛn ci kɛn kɛ put kɛn kɛ naŋ guäth kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn that duɔ̱ɔ̱rä. Kɔn kulɛ ben pɛr. Kɛ mɛn ci duɔ̱ɔ̱r ben kɛ li̱w bi kɔn ku cu yɔ, kɔn ku cu yɔ. Bi kɔn ku lo̱k kɛ kɔn thia̱k kɛ cɛ thɛl, cɛ thɛl wɛy. Ni wut ɛ jiäk ɛ di̱t jiac ɛmɔ, wut ɛ ji̱ ji̱t ɛ tɔɔc. Mɛ cual ŋun ɛ gi̱l ɛmɛ di̱t jiacdan. Dee yu thil wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱t jiac ŋi̱i̱cɛ. Mi dee rɔɔdɛ jiäk mi dee kɛn rom. Cɛ na cuil dee wä leny na. Ɛ ram mi ŋa̱cä ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ram mi ŋa̱cä ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ɛ jɛ ram mi ɛn nyiŋ Ethiopia diaal ti tuɔɔk, ɛn duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk, ɛ jɛ la mal ɛ bi raar ni. Kua la wee kuoth kɛn ɛ go̱o̱r ni gua̱r kɛ jɛn tiɛɛl lan te kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɛ wä tiɛɛl di̱t te kɔn ci a go̱o̱r ɔ. Bi ram mi dee muɔɔr bɛ wä nhiam ki ram mi nyi muɔɔr bɛ tenɛ. Ci kɔn a go̱o̱r. Mi cu ruac ba wä gua̱n kacä. Mi cɛ cu lat ni mi ba wä tenɛ. Thilɛ kɔn ma ruac yun, thilɛ kɔn yun de. Kuɔ la ŋa leny kɔn kɛ lat ɔ. Mɛn bɛr dee kɛn kɔn leny lɛ kɛn a lɛn wal. Mëë la thäni wuni kiɛn mëë ŋäc kɔn ɔ. Ŋäc nɛɛkɛ kɔn yɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ go̱o̱r da̱a̱ kɔn ɛ ji̱ bɛr. Ɛn bar a kɛn a gɛŋ a. La thäni wuni kiɛn cikɛ na. Ni ti la mɔŋ ni wä bikɛ na luc. Ɛŋu dee kɔn thɔɔl ɔn tɛn right now. Ci te gaat kɔn te ni kɛn can can wecdan mi ku yɛn ku kua jɛl jɛ ji̱ ŋa̱t ŋɔc jɛ ni ko thil kɛ ŋuak. Can a ŋɔŋ ya kɛ ma dee ti kɛ wut kɛl mi ci dee lɛl ci kɛ wä jiök gilɛ dee rɔr lɛ jiök dee rɔr lɛl ci kɛ wä jiök gilɛ. Dee ju pɛlɛ nuɛr diaal dee kɛn a leny wut dan wut kɛl ɛ thol ɔ dan ɛn bar ɛn bar mi ji̱ rɛ tɔɔc ɛ ji̱ dan ɛ a dee tuɔm ni ɛn ɛ puc. I̱ bɛ na kula nyuth ɛ yio̱w kä pɛt bäk nɛ ta̱a̱ yio̱w wen anɛ kɛ yɛ puc. Gɔaa ni wä ya wecdiɛn cuath cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. I love that. Ɛn ta̱a̱ right now bä thok bo̱o̱k kä live kä TikTok dun. I will go live every day. I don't need a damn. Ku mi kɛn lɛl kä nɛɛkɔ mi kɛn nɛk nɛɛkɔ kɛn ɣöö ni thuɔ̱k. I̱ tëëkɛ ja̱a̱ŋ di rɔ̱diɛn ji̱ bikɛ a bi support kui̱c kɛn i̱ ɣöö i̱ ti ŋut i̱. No. Go̱r ɣöö ba kɔn mi nɛy ti cual i̱ gaat Gambɛl tɔnɔ. Ko kɔn diaal kɔn gaat Gambɛl. All lɛt jɔr. Tëë thi̱n Gambɛl thil ram mi thil thi̱n. Kɔn ti kɔn 80 tribe Ethiopia. Ni ti 800. Ŋuan kɛn. Leny kɛn South Sudan, South Sudan ɛ 64. Thilɛ na thi̱n. Kä nɛy ti gaat diaal ti kä Ethiopia, wi̱i̱ Ethiopia lia̱a̱ tɔ̱nɔ bet kɛn. Ithiɛni Ethiopia kɛ diaal bet kɛn. Ɛ jɛn Gambɛl ɛ kɛl. Bikɛ ji̱ ka Anyuak, ci Anyuak dee mi jɛ tekɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lɛt kɛ tec thi̱n. Dee Nuɔ̱ɔ̱ri wä lɛt kɛ duel ji̱ Anyuakni. Dee kɛn ti kɛ bieth ɛn thilɛ jɛ. Kɔkɛ nɛy ti tuŋ kulɛ nyani. Tuŋ kulɛ nyani ti ji̱ cɛn ti la nhɔk ni wä bikɛ na luc ji̱ kɛn puɔ̱c. Bikɛ lac agɔaa. Kɛn yɛn a lac bɛr. Bɛ leny ni ko̱r bar geri dan ɛn a liŋ ni mëë kui̱ nɛy. Ko bar ci raan. Gua̱r la tëë mɛn 4 kä bɛr. Inan. Kɛ 1991, 92, ɛn gat rɔt nɛ kɔn gurä kɛ maar kuandɛ lɛ gɛr ɛ bar mɛ gua̱r ɛn a liŋ ni ciaŋ. Kunɛ lɛ ben kɛ piny kɛ jiɛn ɛ Gambɛl kunɛ lɛ wä kɛ ji̱ kiɛɛr kɛ tɔt. Kɛ wä gaat wä cikɛ yi wä tol bɛl mɛ kɛ kulɛ ben. Nɛn man ciekdɛ kɛ nɛy cuɔkiɛn lul lul ni kɛ tuɔ̱ŋ rɛw. I̱ ci nuäärä ben ɛ jɛ 92 ɛ ca na nyi̱i̱kɛ. Mɛ kiɛɛr ni jɛ. A jiök kuan gual bi cikɛ la jam ɛ ci gaat kɛ biliw biliw ni cin puɔ̱ny jɛn. A ci cɔwdɛ cu cɔw la nɛ kiɛɛr wen ɛ nyɔk nɔn mɛ nöŋ ni ŋa̱t ɛ kä yit. Cikɛ na. It's no human being kä bɛr cikɛ nɛy ti com. Kɔn banɛ lɛt ala nɛy ti bum ala riɛk ti dhɔran guɔ̱m ɔ riɛk kä riɛkdan. Ca rep ɛ duɔl wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Especial nɛ kɔn cual i̱ cie nyandɛ ɛn rɔɔc kɛ nɛy ti kolɔt. I know them kɔ jɛ nyur kɛ ni gua. Cä nyuur ɛ kɛ ni̱n wä kabitha, I know them. Ŋa̱cɛ tëkdiɛn. Mɛ ku kɛn ɛ support, ci kɛn ɛ support kɛ nɛ den ŋuäni kɔn can kuɔn kɛ lɔŋ ni di gɔw. Kä kɛn ŋuäni kɔn thiee kɔn kɛ. Ti kɔn kɛ bi lɛt kɛ kɛ. Kɛn Dinka mi yɛn ŋäc. Dinka kɛn Nuäär ti kɛ bi lɛt. Ca ji̱ kä diaal nɛy diɛn. But ci kɛn ŋäc kɛ useless people. Ŋäc kɛn nɛy ti tɔt te ŋäc gɔ̱a̱r. Cäŋɛ South Sudan mɛ duŋ ti wut ɛ jɔal John Garang ɛ ci tha̱a̱ny mëëdan duŋ tëë thi̱n. Ɛ tëë thi̱n mëëdan John Garang ci South Sudan cɛ dee jiɛk ɛ jiɛk mɛ right now. Dee ɛ gɔ̱a̱r dee kɛn ti kɛ good idea. Ɛ wä ci kɛn ɛ näk, näk ɛ jɛn wi̱i̱ wuɔk ɛ juaak Garang ɛ thälpɛ. Kä ci kɛn thälpɛ ci kɛn ɛ näk. Lɛ kɛn lo̱ŋ mi tɔt in Nuäär ila. Kä ca kɛ nak ley mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ŋa̱t John Garang. Mi lɛt nyi wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ jɛn ɛ kuɔl lat ɣöö mëëdan ɛ nyi na ka̱r nɛy dee ci luuk lɔ̱ŋ, nɛy dee ci luuk ŋuan lɔ̱ŋ, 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 te ci tuɔɔk lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ kɛ gaat Nuäär. Mi kuɛn ɛ kɛ ɛ jɛn kɛ gaat Nuäär kɛn ci tuɔɔk lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ nɔ. Gaat cɛ wä gaat dia̱n pay ben gua̱a̱nä. Ɛ jɛn ɛ wi̱i̱ yɛn ɛ mëë lo̱k ji̱ mëëdan wa nyɛk ɛ jɛ jɛn wi̱c wuɔk mi ko̱ duŋ cɛ te wi̱i̱ gua̱a̱m ci wi̱c ma ci ɛ gua̱a̱n dɛn. Tëë dee jiäŋ ro̱diɛn tekɛ kä, mɛ tekɛ kä parliament kä Jubɛ. Cäŋɛ ni gua̱a̱r ciöt rɛt ɛ cɛ ŋäc mɛ lɛ kɛ ruac, ruac ni kɛn kɛ Facebook. Mi cɛ kulɛ wä ruac kä ni ruac ni jɛn ɛ ca, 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 ca. I̱ bi kɛn a ben a ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ ɛ kui̱ bä rɛy kɛn puɔ̱c luäk ɛ ro̱dun. Wek a bi pëël. Mith kɛ jɔk. Cɛytan. Kɔn cikɛ nɛy jiök, kɔn nɛy ti cual i̱ Nuäär, Nuäär bay. Ɛ tëë dee a kua̱r lar i̱ ŋu ca Nuäär dap ɔ kɛ jɛ ro̱l mɛnɛ. Ci Nuäär i̱ ŋu ca dap ci ca cak päl kuɔth thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cak dee cak. Mi kan i̱ cak dee nɛn. Cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ, a la ɛn ci lɔcdi cɛ jiɛk kä mɛn jiɛk lɔc bikɛ kɛ lac kɛ jɛn bä ruac nɔnɔ. Ruac kɛ nyam kɛl mi cä liŋ mi ruac kɛ thok ja̱a̱n ruac ni jiɛk kuoth ɛ Nuäär i̱ jiɛk lɔ̱ŋ. Very sad. Duŋ kuɔl a tɔr kuth rueny kun a rɔ dee la mɛ dɔr. Nyam a diɛw dee nɛy ben a ci nɛy kɛ dan mɛn a thɛr kɔ mɛn ɛn ni duɔr. Diɛw ɛ. Ɛ wä ci kula kuth rueny ɛ wä cɛ dee tuɔɔk bä. Wecɛ mɛ cɛ wi̱c nɛn ti ŋuan cɛ kɛ yar. Kä cɛ manydiɛn ti ŋuan cɛ kɛ yar. Mi cua lo̱ ɣɔɔ i̱ wi̱cdu mɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci ŋäc jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Bi jiäkni mi tɔt i̱ lat ciɛn nyɛ ŋuan dee cɛn i̱ ben kä pɛth bɔk. Mi bakɛ pɛth bɔk dee kuɔk ɣɔɔ dɔ̱ŋ i̱ mɛn i̱ raan i̱ ram i̱ raandun. Kä nɛy dee cua li gaat Gambɛl kɛ gaat gɔ̱. Ɛ nyuaŋni diaal ti thi̱n kɛ gaat kɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti thi̱n kɛ gaat kɔ. Ci nɛy nhɔk dee wecda dee jiäk. Ma lɔcdiɛn tɛth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɛth lɔcdiɛn ko ɛ Gambɛl ɛ jiäk ɛ jɛn gua̱c kɛn wä thi̱n kɛn diaal. Jɛn ɛ kɛn ɛ ma lat ni ci kɛn poc. Nɛy ti ji̱ nyiri ti thɔlɔt. I don't care. Cɛ gɔaa lɔŋ lɔcdan, bɛ gɛk ɛ video dɔ, la video dɔ bɛ gɛk. Ɛ Kuoth Nhial kɛɛl kɛ ciöt Jesus kä Kuoth ɛ pɛlɛ kɛ ji̱ diaal ɛ lat. Daa jɛ luac kɛ nyuɔth ni kɛ ɣöö ɛn mëë nyieny ni kɛ Italia, mëë nyieny Ethiopia, mɛ kan kulɛ colonize mɛn tɛnɛ. Mɛn kualɛ cɔl motherland. Motherland of Africa. All Africa, ɛ motherland. Ɛ jɛ la man, man a dhɔ kä Africa kɛɛliw. Ɛn Ethiopia. Mi ji̱n gat Ethiopia mi kui̱ jɛ kɛ jɛn jɛ la man, ɛ jɛ la man Africa kɛɛliw. Ko kan kɛ mi dan, everything. Cikɛ na joc. Kɛ jɛ la kɛ na cam ri̱ŋdiɛn dan ŋäc yɛn. Ri̱ŋ dɛr la buɔ̱ny a nyuɛ tith, nyuɛ jɛ kɛ ri̱th. Kuan guic ni bɛɛr mɔni, bɛɛr yɛn mɔni. Sky mɛ nɛ mɛ. Kuan jɛ guic. Ni di kɔn kɛ ji̱ Kuɔth. Mi ji̱n gat mi ca dak kui̱ Ethiopia ti kɛ good blessing. You are a blessing woman or you are a blessing man. Sky mɛ, ɛ jɛn sky Israel, ŋän ŋä yɛn. Mini bɛɛr Israel guic kɛnɛ bɛɛr Ethiopia. Ɛ jɛn kual lat kɛ ɣöö ni kä Bible la Bible i̱ di̱t dan i̱ cɛ bok i̱ dan i̱ ca ŋut diaal thi̱n, ɛ wa tëë kä Ethiopia. Mi kui̱ yɛn Ethiopia. Ethiopia tëëkɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk thi̱n ti Ethiopia ti ŋuan ti bum bum ti kɔ wec bum bum wec dan bumɛ. Wec dan ca rialikä a bia mi cɛ rialikä lɔ ɛmɛn ni piny kä jiɛ car kɛɛliw ba yiɛc ba i̱ dhil pɛ yow kiɛ duni nyuur la dhäm, la dhäm ɛ nyay nɛnɛ. Tëëkɛ thok duël mi kal gaŋ kiɛ thok kal ba i̱ dhil pɛy. Ci don't care about money. Gambɛl ma dan a wec rumɛ ni wal cieŋ ni rumɛ ni kɛnɛ buny. Ɛ jɛn rumɛ ni ŋuan rumɛ ni thin lɔŋ kɛnɛ gaat Gambɛl la Nuɛri kɛnɛ Anyuaŋ. Kɛ Gurageni kɛ Wajaŋani kɛ Cɛyni. Mi cikɛ ji̱ kɛ tikiri ni Amar nyan la bin a lɔ bin kɛ la ji̱ bieth nɛn. But cieŋ kɛ nɛy tuŋ kɛ la ji̱ wecdan. Wec ɛ dan ɛ wec ɛ ca bless ɛ wec mi te kɛ yiëë Kuɔth. Ethiopia mi yɛn ɛ ŋic. Ɛ jɛn kui̱ yɛn ɛ bɛɛr ɛ sky dɛn ŋa̱t dɛn kual ni mɛ kɛnɛ Israel ɛ jɛn ɛ kɛl. Ɛ wec Kuɔth. Ɛ jɛn kui̱ yɛ mɛn ni nyamɛ dan tekɛ 15 years. Cɛ tekɛ run ti ɛn cɛ ku tekɛ 17 year right now. Kɛn ɔ mi̱th ɛ kuän. Oh, okay. Ma gua lɔŋ ani jɛ cɛlɛ jiɛn ha cɛ nyaanä mi cɛlɛ wä lep duel. Bia pɛlɛ kɛ wecdan Ethiopia ti kɔn kɛ guri toro bat tɛnä bi cu liŋ ɔ. I'm a South Sudan. I'm South Sudan. A pay ben kä South Sudan. South Sudan mi ca wä kiɛ miet ni kɛ kiɛ nyɛ miet ca kulo thiɛ ni kɛ interview. Bi nɛ la gar Ethiopia la buny. Ba iti Ethiopia tëëkɛ kam people. Tëëkɛ kam kɛ bɛl ni. Ɛ di try nɔ mi kɛn yɛ lat. Ci ji̱ raan Ethiopia. Kɔ ci wecdun ci pek nɛɛni kɛ ti thi̱n ci dee kui̱c. Ɛ kɛl. Mi ca i̱ thiec kä South Sudan gua̱a̱r da̱a̱ thi̱n ŋu ci ŋäc ci nɛ ŋäc kɔ kui̱c nɛ yɛ puc. Kɔ ci jɛn wec ɛ da̱a̱ kɔ nɛ thi̱n. Especially ŋäc nɛ ni Ethiopia ŋa̱t ni kɛ mɛn gua̱a̱th ɛ tek nyiŋä diaal. Gua̱a̱th dap ji̱ thi̱n ɛ very important. Jɛn ku yɛl ŋa̱c jɔn te right now kä gaat kɔn dap rol mɛ. Ci raan lɔcda dɔŋ ɔ bɛ lat ɔ ɛn gat rol mi. Kɔ cɛ bä mi jiɛn ɔ bɛ ɔ dɔŋ rol mi never. Ɛ gat rol mɛ. Bɛ juut ni wi̱c mɛ. Ethiopia a wec ca bless. Nyamɛ danɛ tɔt ɛn nyamɛ danɛ ti wec mɛn ti gir nya danɛ. Mɛ ti kam ji̱ mɛ kɛn Addis wec tɔt ɛ cual ŋa̱t. Ca ɣɔn ɛ kɛ wa̱i̱ duŋuan mɛn ci kɛ wä nyuuth thi̱n ikɛn ɛ guic. Ci na ti dhɔrɛ kɛ wan man dɔ̱ŋ wɛ mi̱th. Kɛn ɛ mi̱th ca thi̱n mɛn ɛ ca mi̱th ɛ gua̱n ca na wi̱ni diaal China, Dubai ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ luk ka̱n ɛ thɛn thɛl ɛ gua̱ ka̱n thɛn thɛn ni ŋäc kɔn ɛ bä ni duŋuan ci kiɛn ɛ wi̱c. Ca thɛn kɛn ɛ mi̱th kɛ kuän ni mëë da̱a̱p yɛ. Kä tëkɛ cɛ mi̱th kɛ kuän cɛ mi̱th kɛ pi̱w kä tëkɛ lɛtdɛ. Dee kui̱c ɔ wec ɔ wec ɔ wec a bless. I̱ te di rɔ̱diɛn jek ti ben ti bi yɛr yɛ ti cɔal ɛ anyuaŋ. Ɛ kä ku loc thar cieŋ kä ku kä ku. Tɔ gua lɔŋ lɔcdä mɛn ci lɔcdä cɛ jath a little bit kɔ wee dan dan wec gua. Thilɛ na peace i̱ bi ku jal a gua jiɛk kɛ bɛl kɔ lath i̱ dan ni lath kɛ jɛ mëë dan ni mëë dan ni ti mëë ti suwath pal thi̱n. Kɛnɛ math coli wec gua̱a̱lɔ. Ku wec dɛ bi jiɛk mɛ jana moc kuäär. A cäŋ bɛ a biɛ mi cäŋ bɛ kɛc ɔ ba wä lath ni kɔ wä tiɛɛl wä dit ɛ ba ku lath ni buɔ̱ny wa lath ni rom ɛ kiɛ jur ŋu wa lath wi̱i̱ kuäär. Banɛ yɛ thuɔɔk ɛ can kɔ thil yio̱w ba lɛ jek. Ala mɛ cuali unite tëëkɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ rɛy tëëkɛ ran. Kiɛ mɛ cuali peace mɛ cuali tiɛɛl she cannot go forward. A cäŋ ji̱ ram mi ta̱a̱ mi tëëdi mi ŋäc ŋuak leny nak ŋäc ŋuani. Kä thilɛ ji̱ ɣöö ti̱i̱kɛ pɛl luaac piny kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r pɛl kiɛ ji̱ bi tikɛ tiɛɛl. She cannot go forward. A cäŋ ji̱ ram mi di̱i̱t tëëdi la wi̱i̱ bi ku dɔŋ. Ko ca i̱ bi nhɔk kä thilɛ ti rɛy tëëkdu. Tëkdan ɛmɛ ɛ jɛn yɛn ɛ guic ɔ tɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn tɛ tëkdan cɛ rɔɔdɛ bɛl. Cäŋ ɛ gaat kɔn i̱ tian ti ŋuan cikɛ jiɛk kɔ ci kɔn ɛ moc kɛ unity. Ci kɔn wi̱i̱dan lä thi̱n kɛ ɔ bakɛ moc ɛ unity ba Nuɔ̱r community bɛ gaat moc ɛ unity bakɛ guic. Huh? I'm not lying. Mi ca ilɔth yi kuam guɔmɛ kɛ jɛn community run bi du juɔk puɔt. Ca paru ca puɔt kɔm ci lɛl go̱r wä bi̱i̱ raar bi ram dɔŋ lɔ thi̱n. Kä ram mɔ dɔŋ tëëkɛ guut adiɛn kɛ dɛl bi luɔ̱ŋ na. Ɛ jɛn yɛn guic tɛmɛn wi̱c cual i̱ Uganda tëëk mal tɛ. Ram ëë wä kuäär kɛ ka̱n in dap. Ɛŋu gua̱a̱th inɔ kiɛ dɔ̱ŋ yan i̱ dap kɔn gaat tiɛn ci wä jut na jiɛk kɛ li̱w ciɛ lɛt. Ethiopia kɛ 1999, 1998, 99 tëëk gua̱a̱ mëë kuɛn kɛn i̱ 98 ni 97. Ɛ kɔrkɔr kɛ li̱w. Ɛ kɔrkɔr kɛ li̱w. Right now, very soon bɛ ci kɛ Dubai. Ca Dubai ruɛt dhadu. Kä lɛ tekɛn. Ɛ kɛn la engineer tɔ, ɛ kɛn la everything tɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ wä bi ti kɛ ma̱a̱ny. Duɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w ɛ cäŋ mi ji̱n go̱o̱r ni jɛ mi ci wi̱c bi la thi̱n ba very quick ba gɔaa. Ɛn mi bikɛ live video wal bi ɛn pɛlɛ cäŋ cɛ ruac jiɛk kiɛ cäŋ cɛ kueth kueth ɛ kɛ nɛɛ kä te ŋa̱cä. Kolɛ kɛn kuoth kuoth ni thɔlɔt. Thil ram mi leny na kɛ ko̱r kä thil ram mi leny na kä Anyuaŋ ni ci kɔn lo̱k kɛ nɛ kɔn. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ go̱r ɔ bi tekɛ päl piny kä duɔ̱ɔ̱r. Cu kac kä duɔ̱ɔ̱r run kä cu duɔ̱ɔ̱r cu lɛ lɔ ɛ dit. Raan gua̱n ɔ bi rɔ päl piny kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ cäŋ tɛ duɔ̱ɔ̱r ci bi gaak bɔ. Ɛ jɛn wi̱i̱ lɛ guic ɛ kä United States nyur kɔn ɛnɛ. Ci na nyur Palaŋ ni. Because Donald Trump is very good right. Ram mi gua. A good president. Mi ci ram mi gua dee na ti cuŋä. Ci jɛ. Mi cuali United bi yɛn duɔl lat, bi yɛn tet kun mat, bi yɛn everything lɛl kɛɛl ɛ jɛ la gɔɔyɛ. Bia duɔr mat. Cɛ bä ti go̱o̱k ŋak mɛ lo̱k jɛ i̱ ŋak mɛ tenä, i̱ ŋak mɛ tenä. Jɛn ku kɔn thil ɣöö kɔn puɔ wɛr. Kä ci kɔn rɔ da̱ŋ luäk ni ɛn tɛɛnä. Yio̱w bɛrɛ ci wän tɛɛnä thil rial mi ci wän tɛɛnä kan ŋa̱c ɔ tɛɛr yio̱w dee ni cop rɛ. Ti ca gam ga̱r kɔn. Kɛ ŋu kä ti kɔn kɛ yio̱w diaal leny kɔn naak kɛ duec yio̱n. Kä leny kɔn naak kɛ la̱t. Cɛ gua̱a̱ la ŋän luɔcɛ ni ruac nyam cɛ liŋ, nyam nyith ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Nyith ɛ ciɛ nyam dee ŋa̱r kɛ ciötda. Kɔn dunan ga̱a̱c kɛ ɣöö ci kɔn thil gua̱a̱th kɛ jɛn wec ɛmɔ. Ci ɣöö ba nööŋ mɛ Ethiopia jɛ ro̱l amit dapä ni thi̱n japä nööŋ. Ɛ kä pek wecdiɛn. Kokɛ ɣa̱li. 100% Dinka is ɣa̱l. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Nɛy ti la ji̱ ci lɛn ɛmɛ la ben ji̱ ci mɛth kä Dinka kä nɛy ti jual i̱ Bor mɛth. Kä nɛy ti ci lɛn ɛmɛth a little bit. Riwdiɛn ɛmɔ kɛ li̱w a ɣa̱l. Alɔ cäŋ duɔ̱ɔ̱r mi kui̱ kɛnɛ luɔt ɛ ŋa̱c gua̱a̱ meaning dɛ ŋu mean wun bɛ ciɛɛr jɛ. Kɛnɛ ŋa̱c wun ɛmɛ ɛ mi dee na luäk in the future walɛ ŋu bɛ ciɛɛr ko kui̱ kɛn, ko kui̱ kɛn mɛn tekɛ kɛ. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r ŋäc. Raan la ruac kɛ tomorrow or bi ruac kɛ another people kiɛ nɛy ti kɔk ti bi in the future mɛ bi na luäk ɛ wä nhiam. Cɛ ŋa̱c ni muɔ̱n mɛ dee cɛ ni Kuoth pɛ bɔk. Bɛrɛ kɛ ku thuɔ̱k in diaal. No, I cannot do that. Because it's our people. Ɛn te gaat ci jiɛn guɔ̱m ɛn te ci kɛn bi luny, gaat ci jiɛn kä bɛr kɛn Anyuaŋ ci kɛn bi luny ci kɛ mɛl. It's no good. Go̱r ɔ bi na rɔ̱diɛn lɛl tëkdan mɛ mi ci kɔn da̱k nɛ kɔn Nuɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn raan cɛ na dhɔl. Kokɛ nɛy ti thol ɔ ti kɔk rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn dhɔl kɛ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛnɔ. Nɛy ti la kɔŋ ni nɛy kiɛn ɔ buɔ̱m buɔ̱m. Mɛn ti kɛ nɛy ti cual i̱ Ciɛ Nyandɛŋ ku kɛn lɛ puɔt kɔn mɛn ku kɛn lɛ nɛ kɔn mɛn tɛɛnɛ. Lɛ kɛn wee cuŋni. Ba wee cuŋni kɔn kɔc. Mi jɛ ki nyimuɔr a duac kɛ jɛ piɛm jɛ kiɛ dämuɔr. Ba wee cuŋni cu rɔ mat ko̱r kɔn kɔc i̱ lipɛ. Cuŋni ɛ thar kuan go̱r. Ba kulɛ go̱r ba kulɛ lat ɛmɛ kɛ piny ca iŋic. But kɔn yur nɔɔt thi̱n. Thilɛ kɔn mi cual i̱ siasa bi duɔl lɛl mɛth kɛ political thilɛ jɛ. I̱ jɛ ŋɛɛny jɛ ŋɛɛny. What the heck? I̱ jɛn kulɛ jiɛk ɛ wecä. Mɛn yɛn Salva Kiir la bɛl ni Salva Kiir yar kɛ ni wi̱cdɛ bä kɛn. No. Pɛth bɔk ɛ jɛn ala social media kä Facebook, TikTok, Instagram. Ɛ jɛn cia duŋ thokdan mi kokɛ ɣa̱li ti thupin ni ti thil mi ti wi̱i̱diɛn. Ci don't have a mind. No education for them. Thilɛ wä bi kɛn ŋulɛl. Ɛ kɛn ko wä bikɛ kuɛth. Kɛn wä bikɛ nyiŋ pa̱t ni kiɛn kɔn lɛl. Ɛ kɛn lak nyiŋ kiɛn no. Thilɛ kɛ wä in the future tomorrow ŋu bi gaat lɛl run in the future gaat kiɛn. Bikɛ wä wec ŋu run. Run bi gaat wec nɔŋ di gaat kɔn lɛl thi nɔŋ di mi guɛl a thilɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛn jɛ nɔŋ kɛn ɛ Gambɛl i̱ kɛn boc. Gaat Gambɛl mɛ ci kɛn ŋa̱r cieŋ kɛ kur mɛ kɛn a däk kä Ethiopia. Ci kɛn a däk kä Addis Ababa. Yio̱w dee ya naŋ kä Gambɛl ka̱n kɛ naŋ wecdan. Mëë ci wä kiɛny ɔ bä. No. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, lɔcdä cɛ Kuoth Nhial ti kɛɛr ɛ tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn tɛ lɔc Kuɔth. Ɛ Kuoth Nhial ɛ pɛlɛ kä bä kɛ mi tëë mi jiɛŋ mi lat daa jɛ lɔc ko raan mi liŋ ram mi thol luɔt mi thɛl ci thɛlɛ ɛ jɛn ya liŋ mi ruac kɛ ram bä ram mi thol luɔt. Kä ben i̱ la̱r yɛn bi jiɛ la rɔ dhɔr ilɔ̱ŋ ji̱i̱diɛn. I̱ wee ruac ci ram di ruac kɛ nɛɛk adä kɔn i̱ nyam guecä. Ci kɛn pɛr. Ya. La na guan ɔ ti kɛ guut a diɛ ti kɛ gua̱a̱th. Ɛ ba ŋa̱c ɔ ŋa̱c mɛ ram ti kɛ riet dee mi gua̱a̱ luɔ̱k mi dee na luɔ̱k kɛ jɛn ŋuɔ̱nä. Ɛ nothing. Canɛ rɔ dan support, canɛ gaat kɔn luäk, canɛ ji̱ duaran, canɛ kɛ luäk. Dulɛ kɔn ti kɛ unity, ɛ ti kɔn kɛ mɛ cuali, ɛ ku kɔn ti kɛ unity ci kɛ mɛ kiɛ kɛn ja̱ŋ, ja̱ŋ kɛ kɔn ŋa̱c ɛ ja̱ŋ puɔr ɛn kɛ guic. Lɛ kɛn ti kɛ mi cuali unity tui, unity diɛn kɛɛliw. Ci ma dee lɛl i̱ Gaa-jaak. Dee cu lɛl i̱ jiɛ Lɛt Jɔ̱ɔ̱r kɛɛliw jäl kɛn a lɛl. Mi ca go̱r Lɛt Jɔ̱ɔ̱r dee lɛl i̱ jiɛ Gaa-jaak diaal. Gaa-jaak diaal jäl la diɛn i̱ cieŋ i̱ ki̱th, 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 ki̱th. Yot tɔ bakɛ tɔ̱. Ci ruɔ̱n ben mi riɛn ŋa guic kɛn ŋa̱r ba tɛmɛ bi kɛl lɛ jɛ la̱th kɛn ni kɛn yot nɔn. Bakɛ tɔ̱ nɔ cieŋ i̱ ki̱th. I̱ yɔ mi kɛn go̱r lɛl kɛn unity kɛ gaatkiɛn tian ti kɛ 25 ni gaat tian la gaat kuël. Bakɛ duac unity ba yio̱o̱kiɛn ba kam kuakiɛn tian bi kɛn kɛ rɔm. Run mi tëë mi ram mi ci na cuil mi ci na cuc ba kan ba koot ba na ku yiëë. Mi tëë mi yɔ̱ŋ. 100% tɔt. Kä gaatkiɛn kɛn a yɔ̱ŋ. Mi ca wi̱c cɛ dee jiäk mi na ruac ci man ba ŋun yio̱k kɔ pith ba koot ba wä. Bɛ la rɛw guic gua̱a̱mi. Ba thil kɛ kɔn. Than a cuil kɔ luaŋ ni bɛ yiön kuën ni ciaŋ mɛni dit dɔŋ. Shit. Di wä tem bi na luäk thin. Kä wä nak dɔŋ i̱ wi̱c na lo̱ ŋa bi na ku lo̱ kuny ni. Ci ma thuk kɛn kɛ yuɛth ci na cuc ni ciaŋ. Kɛ ti lɛl kɛn thuk dee duaar can thil gua̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Egypt jɛ ni riɛk. Libya. Wɛɛr Western world kɛ liw Africa wɛɛr da rol lɛl kɔn thin kɛ bɛl di nɔ thil wɛy mɛn South Sudan na ku lo̱ ni mi na tek di ɛŋa bi na lɔ rɔmɔ. We need to pray for that. Ɛ Kuoth Nhial kɔn luɔ̱th kɛ ciöt Jesus cä jɛny ɛlɔ̱ŋ. Kä da ci lɔcdɛ jiɛk but palɛ kä Kuoth Nhial kɔn kɔn ciöt Jesus. Ni jɔn thank you. Bia ti mal ni ɛn kɛ mal. Ni ɛn kɛ mal. Ala Kuoth ni mëëdan jɛn kui̱ ɛn guic mëëdan kä David, kä David kɔn ci kɔn ɛn ala ni ciaŋ ci kɛn kɔn Nuɔri ci kɛn kɔn do̱rɛn. Mëë ca lar kuc. Mëë ca lar kuc. Mëë ca lar mëëdan do̱r cɔal kuc, kuc ɛ do̱r mi car ca lar kä Bible ci rɛ mi ɛ tuk cɛ wä wal ŋu ka̱cɛ ɛ bɛ mɛn go̱r one day. Ca wä tëëk ɛ do̱r mi car mi bɛɛr mi ciw ciw mi col ɛlɔ̱ŋ. Kɛ very smooth. Puɔ̱nydɛ puɔth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ riar baŋ ɛlɔ̱ŋ bɛ cuc kɛ lia̱a̱. Ɛ kɛ Nuɔri ca lɛ la do̱r car. Kɛ kɛ Nuɔri. Kɛ kɛ Nuɔri walɛ kɛ ŋa̱ni. Dee li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Kɛ Kuoth, ruac Kuɔth. Mi jɛn tɛɛr rɔɔd mëëdan David. Mëë wee jɛ, mëë nyiŋ kɛ Palestine, mëë ca kɛ däk kɛ Palestine, ca kɛ cuɛl ciaŋ. Ɛ jɛn wee Goliath, wee bok ni kɛ pɛm. Cu Kuoth ɛ ɣɔr. Kɛ raan Kuɔth mi di̱i̱t. Kɛ luäk ni wecdiɛn. Kuoth cɛ pen ɣöö di wecdun di luäk. Di nyiŋ na. Ŋot ti Kuoth kɛɛl kɛ ji̱. Ethiopia dan ci nɛ bi paran. Ram mi kac cɛn kɛn anyuaŋni, anyuaŋni dha dee kac ikɛ. Ko cikɛ na cuɛl. Nɛ kɛn Gurageni. Nɛ kɛn Tigrinyani. Nɛ kɛn Wujaŋani. Nɛ kɛn Caini. Nɛ kɛn Nuɛri. Every day. Thilɛ business. Mi ci ti, mi thor biɛl wä kɛ, ba mi kɛn diɛl wä kɛn kɛ Itɛŋ. Wä kɛ kuɔr kɛ Gambɛl. Bi kɛn wä näŋ ni kɛ. Kua̱r diaal tekɛ, cikɛ kua̱r diaal tekɛ kɛ ŋa̱di, bi kɛn kɛ näk, nɛy tëë nɛy tɔ̱nɔ. What is that? Ethiopia, our land, all of them. I'm not see one day tëë cäŋɛ Ethiopia people, nobody say that is no for Nuer. No. Ɛ jɛn kui̱ yɛn lɔ guic, ɛ jɛn kual nuɔ̱ŋ nhial ɔ Ethiopia tëëkɛ 80 tribe. Kä kɛ 1935 to 1937. Korean kɛ Italia. Mëë nyiny kɔn kɛ Italia ti Nuäri ti kɛ thi̱n. Ti kɛ ji̱ ko̱r mɛ ko̱r Italia. Cu Somalia ni, Somalia ni wä kɛn ɣɔr Italia. Somalia, she can go to support Italia. But Nuer, she can go there, she die there. But Anyuaŋ ti tɔt, ti tɔt ni bikɛ na bi cuil kɛ ŋu. Let here go that now. Abiy Ahmed cɛ wä kɛ nyiny. Abiy Ahmed, I love Abiy Ahmed. I love that. Yeah. What the heck? Thank you, everyone. A Kuoth Nhial ti kɛɛl kɛ ciöt Jesus. Bia pälikä. A Kuoth Nhial ti kɛɛl kɛ. Ethiopia raan an ti nɛ bi paran. No. Me one day, one day. No one day. Even I put like that, no. I'm not put the Ethiopia, the South Sudan flag because I don't know. Even I don't know, even nini, my wood man. Why, you know? I don't know. I know my land, the place I, she born me. Gambela, Ethiopia, our country. Until now. No. Yeah. Warun bɛ wi̱cdɛ car walɛ. Bala mi ka luak buɔ̱m pal very soon. ba gal ba bɔ ba ila ba ne mo ne kɔn ni run ba. Ɛ wä nuɔri ci kɛ ro̱diɛn ɛ support. Nɛy dee kɛ la̱t wi̱i̱ kuɔ̱m ro̱ni kä kui̱ni kɛn. Ca lat mëëdan. Mëëdan ca. Mëëdan cia bia mi cɛ lat. Cɛ lat do̱ nuɔri. That Nuer a jɛ kɛn in dee wi̱i̱ kuɔ̱m because Nuer is very a lot in Ethiopia, in Gambela. But ci kɛn a nhɔk. Cia bia mi cɛ lat mëëdan ɔ dee Nuer ɛ kɛn diɛ ray kä Gambela. Ca dee lat ni Anyuaŋni. Awa kɛn kuäär yɛn jɛn nhiam kä Anyuaŋni. Bi ji̱ kä police ɛ kɛn nhiam ɔ. Kä ŋu? What the heck? No. Stupid people. Every day you kill people. Fur jay, fur jay. Agadun, agadun. Cɛ gualɔ, kun yɛ la ti kɛɛl kɛ yɛ. Agadun, agadun. Kɛ Jesus. Riet titi, titi. Kɛ ɣöö cikɛ bi ruëëc kä bak. Kun yɛ la ti kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ gualɔ ŋɔɔdan tɛth ni. Koyɛ pecɛ. An ci Salɛ. Oh my God, long time. Are there times when you would love to have another address or phone number to use? Alɔŋ bia ti kä mal kɛ ciöt Jesus. Thank you. Kun nhial di kɛl cɛ jɛn alɔŋ kɛ live video. But jiɛŋ lɔcdɛ kɛ jɛn nyam nyin nyith dan kuth na yɛ puc di wä leny kɛn Nuɛri. Nuɛri cakɛ päl, cakɛ bi lo̱k ba päl. Ayɛ wa ba kɛ lo̱k ba kɛ päl. Bi na wi̱i̱ kɛ ciöt yɛn ni ciaŋ kɛ ŋuɔ̱t wä ni kɛn ɛ tɛny ni. Ni di bɛc bɛc. Lani dit ɛn jɔ gua lɔŋ bia ti kä mal. Yɛn mɛn bɛr yɛn nyɛr ja̱a̱n mɛn bɛr kɔn. Kua kɔ jiök jɔw kun bia bi nɛy kɔ ŋuɔ̱t kɛ wi̱i̱ ciɛn. We don't care. Ka nɛɛ kua. Thil ci yɛn maar kɛ thil ja̱ŋ ni yɛn maar kɛnɛ. Kɔn ti ni nɛy kɛ blɛt kɛ kɛ. We are blessed for them. And then bɔk TikTok live. A yieth la rada kɔn a thi̱n ci nɛy kɛ. Ca na cuɛl a wä jiök ilɛ mi thɔl wun mi jiɛŋ mi di̱t jiac mi ji̱ rɛ tua̱cnɛ. Ti nɛy kɛ tut ti ti jiac kɛn tuucnɛ nɛ kä Nuɛri. Kä du ni ɛn nyuur wi̱i̱ kɔamnɛ. Ca na cuɛl kɛ pastor ŋui̱ ram kɛ rɔ lɛl a jiɛc ɛnɔ. Ba ja duac kɛ yoc i̱ ma duac i̱ yoc nɛɛkiɛn. Damn. Cɛ gɔaa bia ti kɛ mal, bia ti kɛ mal kɛ jidɛ. Ci la idɛ jɛ thuɔ̱k. Cɛ jɛ nyɛ lɔŋ. Cɛ tuɔ̱ŋ wän cɛ jɛ nyɛ lɔŋ lɔ. Bia ti kɛ mal. Ɛ jɛn ɔ kɔn. Ala te ŋuan lɛt kɔn ɔ community tɛn ci yɛn nyi ti tɔ ŋɔw ti la lɛt mi kä community kiɛ. Mɛn ɛ thuɔ̱k ɛ mɔ muɔ̱n mi ŋa̱c ni pa̱ny kɛ la lɛt community. Kɛnɛ wuni kiɛn ɛ la lɛt, please. Goro bi yɛn wudun bi yɛn la dee wecdan mɔ kä mɛ jɛ tuɔɔk. Ko te lɛt yɛn kɛ, I think very important kɛn mɔ. Wecdan ko jɛ rolan. Mɛn ji̱ wä thi̱n wi̱i̱ jal thi̱n lɔ wi̱i̱ jal ɛ ji̱n very happy. Ca na bi dee bi cuɔn nyoth. Ɛ te la cam ni kuɔn. Ɛ cikɛ kuɔn duel man ni ka ji̱ kɛn kɛ thun wecdan kɛ mi̱eth. Kuɔn duel man ni ka jakä thun mi̱eth i̱ thee cɔl duel mama dɛ. Dee wecdan kä cɔl guur. La kuɔn ka thuɔl kɛ ba kä thuɔl piny ni kɛn diaal. Yec. A wa lo̱ kuɛ ji̱ kuɛ bɛrɛ bɛ. Ni thɔlɔt. Ni di jiök ɛlɔ̱ŋ. Dan mi rac. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bia ti kɛ mal, bia ni̱n kɛ mal kɛ ciöt Jesus. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn gaŋ kɛ wi̱i̱ ko̱o̱r, kɛ Dɛŋ Cɔt Kuac, kɛ min a min everything. Wulum min ni mi leny. እግዚአብሔር አለ። Kuoth Nhial jaathin bɛ na gaŋ mɛ ciɛ man kɔn ba gaŋ. Kɔn tɛ ka ben wa ka ben cikɛ ben tɛ ti kä di̱i̱m kɛn diaal wa ka ben kɛn diaal tɛ ti thɔŋ mi. Kol kɛn nhɔk ni wanɛ ci kɛn puɔ̱c pua̱ny cin.